Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Julai 2017, cónibaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Mongdur uttore London Singiri farar mazé aijja binna fojoror 4 baza lóti militari goliyaré farar bútore Rohingya ókkolore beca beci ottasar goijjé. Busdongor or saidottú asé dé Hancong badanar mazé giyé dé hailla militari goli saik goijjé, yá baade tinzon Rohingyare dóri loi aiccé, héçe bútore hé farar 2 lombor zimmadar óiccor moiya asé. Giyé dé Julai macor 12 tarikor mazé militari goliyaré Busdongor Tamir mazé maiyafuaindóre zulum goijjé dé híinor ehón sobut óiye Bangladec aái baade. Mongdur uttore 2 lombor Nemre Cáh Bazarot Negasonge saik gorí baade mas basé dé 10 zon Rohingya tuli giyé goi, yá baade aró oinno ciso. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Mongdur uttore London Singiri fara hoó dé yíanor mazé aijja binna 4 baze dé tunor lóti 250 foijjonto militari adde Negasong farare gíriyaré baade farar bútore goli 60 zon foijjonto Rohingya ókkolore dóri fellil, yá baade les loi loi ítara tuail. Ar ziín dóri faijjíl híin bec issá bura manúic ar gura fuain híin ar maiyafuain ókkolore góttu niyalai baade saik goijjíl. Aró maiyafuain ókkolore beca beci domki diyé dé, zur diyé dé, tuáñrar beçain ókkol hoçé hén hoiyaré. Yá baade ziín 60 zon foijjonto Rohingya bura manúic ar gura fuain dola goijjíl híinore arekbar lasottú saik gorí eri di felaiyé. Ar hítara ziín sarang loi loiyaré tuaité accíl manúic híinore lot no fade híanolla wapes giyé goi dé yían farattú zanaiyé. Busdongor or saidottú asé dé Hancong badana hoó dé híanor mazé giyé dé hailla militari adde Negasong goliyaré farar bútore beca beci domci. Yá baade tinzon Rohingya farattú dóriyaré loi accíl, ziínore bicí dhoóñr mujrim banaiyaré ottú muk bandi héndila goríyaré ainné. 1 nombor Musa Aiyas Abdul Cukkur. Yá baade hé farar ziba 2 lomboror zimmadar óiccor mu asé híbareyó. Ar hítarare beca beci maradóra goijjé. Yá baade militari ze zagattú giyé Thombazar, héçe aniyaré baade hítarare ar motto saik gorí baade héttu Abdul Cukkur hoó dé híbare eri diyé dé yían zana giyé. Yá baade baki zetará asé ítarar halot ehón foijjonto hondila dé hían hoi no fare. Hás gorí farar maincé beca beci duar aruz goijjé. Ehón Busdongor or saidor mazé din bodin zulum gorát asé, ar zulum gorédde híin zulumor honó hód sára, ek farar zulum gorédde híin arek farar maincé hoi no fare, héndila gorí gorí ítara program banai banai zulum ókkol gorér. Hás gorí ehón Busdongor or saidor mazé bicí ottasar gorédde yían farar Rohingya ókkolottú obordac ói giyé buliyaré tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Busdongor or saidottú asé dé Tamir mazé giyé dé Eprilor 12 tarikor mazé militari adde Negasong Rohingya fara ókkolor bútore goli gíri beca beci ottasar goijjíl. Héçe bútore Rohingya maiyafuain ókkolore rep goijjé dé 15 zonor uore asé, ziín ehón Bangladec aái baade nizor zubani zahér gorér. Añí Arkan Press Network-ottú ekkán hóbor report goijjí. Ki buli hoité sailé, tuáñra Arkan mazé tuáñra militari kemp goijjé dé. Hobu, tuáñr nam ki nam? Añár Tasmin. Te one hon farar? Añár Tamir Córuwa. Te tuáñrare militari kemp goijjé dé? Militari gór farat goli, farat goli agagura militari sairó dháke gíri félaiye. Gíri ere baade cúndor cúndor maiyafuain ókkol nela félaiye, cúndor cúndor maiyafuain ókkol nela félaiye, tuáñra zaiyóre baade añáttu goli. Añáttu goli ere baade añár zamai murot fusár goijjé, añár zamai murot fusár goijjé, añár zamai murot giyé hoiyé. Añár zamai murot giyé hoiyé baade sulom mara añáre dóri militari bani félaiye. Militari bani ere baade rep gorí, rep gorí ere baade sulom mara ene añár zamai aiccé. Añár zamai ere sulom mara, zamai ere baade gór gol sáde militari bani félaiye ene dóri. Bani ere baade añár zamai murot añáre zulum rep gorí. Rep gorí zamaire mariyóre petrol tulo lo zar. Añár zamaire mariyóre sulom mara añáre mari dóri félai, mori giyé buli tari félai di félaiye. Félai diyé dé ere hoóde hoóde, tuáñra hoóde añára decóttu za foribo, añára tuáñrattú mori za foribo, añára hoóde abar aiyóre tuáñrare ella goijjé, mori giyé dé ere hoóde. Ei, onora Bangladecor modde aiyóre hoçé táikko? Añára to mace górot táikki, añára duror mara hono egana, hono egana uccí na, añára to duror mara aiyóre sára loi durot táikki, añára to hono sára ene kessú nai. Añára ene to bar gorí ere, añára ar ene bari kessú gorí no fari, ar boite de no fari, ar to kono zar zar de. Tuáñr zamaiye lori sori no fare? Añár zamaiye lori sori no fare. Ei manúiccún Bangladec, Bormáttu eçé Bangladecór mazé aiccé de, 2017 mazé, Julai macór mazé aiccé. Eçé Bangladecór mazé aiyóre ekkán góror mazé sahara loiyé, e gór, ítarattú mani dabai ocúd goríbolla honó surot nái, honó elaj goríbolla surot nái. Te e hotálla bóli óre, e manúiccúnore ki elaj goríbolla bóli honikka zodi óre modot goríbolla táke de óile e góror mazé sahara loiyé de, e góror uggwá nombor asé, e nombor ibár mazé onora modot gorí faribá. 01840631507. Assalamu alaikum warahmatullah. Mongdur uttore 2 lomboror Nemrer elaka Cáb Bazar hoóde fara híyanor mazé giyóde háilla Negasongor dhai uggwá goliyaré, gór gór goliyaré sáik gorá cúru diyé, zeçé Ruáingga ókkole mas basé de, torhari, kuça basá goré de héndilla doo faiyé de, íin foijjonto ligiyé goi. Yá baade ar hítararé iún thunsún sarang loile sáik gorédde éçe, ze góror mazé bou ainné ar ze górottu zérfuain hóorot diyé, héndilla gór faiyé de óile fottí górottu kuráiyo duwa duwa loiyé. Yá baade ziín 18 bosóror uore morotfuain loonná fa góror mazé, farar mazé, hítara femili híinor iún thunsún sarang góttu tuliyaré ítarar sekengor mazé ligiyé goi. Ehón hé femili híine becá becí dhorar. Héndilla fottí din fara ekkánot noóile ekkánot goliyaré endilla purugram banai ítara agottú lóti aiyé, zeçé purugram banai de yíanor moksód hásil óile Ruáingga ókkolóre cúçi de de, noóile óde de hé duróttu yó honokkán dhoóñr ilzam di ziyólot foóñsai de, noóile híya baade becá becí thiañ foicá gunari lo, endilla hálot Ruáingga ókkolór. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.